Lamka nuai a heutunu Chingzaman. Principal Lamka College. Amah in a kha Paite Literature Society, Paite Laipau Sai Pawl, PLS in kha MIL subject kisun thak hon khiatna tu zingkal a neih kisawm ahi. Program kha dak 8 leh kim a pat di chih dan e. Member kha bangzah hiam tung ta a. Hiai mun a neih ding chih dan e. A hall di hiai mun hi mai dan ahi. Hiai mun hi mai. A chief guest penpen kha inntek a tanupi a pang mawk in tin. Oh, le, le. Fel mahmah e. Pat sawm mai ni. Toupa'n a i thumnate hon dawng a, omta khangsa in, i PLS in a vaivuan ana neihsa tu zing a hon pi chisan ziakin a masapen in a kipahthu i biakpa Pathian kiangah i pia ahi. I vaivuan hi mi kim in mu lou ding hi ziakin a, ken ka hon chim khe ding a, huai ma deuh in a, i deihsakna writer khat leng hi kawm in a, upa leh ahi toh kiton in, deihsakna khat upa K. Sangkhosua ka hon pe ut a, i patna thumna nang hon nei le chin, chin a ka hon theisak khol a. Tuna ding a lou leh ka pau van a om, itna leh hehpihna a ding. Tuni PLS committee in a class 9 leh 10 te laibu thak honna leh latna te ding committee a sap a bul pan thei ding a, te tan non pi dia king kipak in a tung kipahthu ka hon tun ahi. Poimoh taktak te hong pai khawm te, PLS min in chibai hon buk ahi. Paite Literature Society in a Pu John Khathang President hi lai in a laibu ana sua. 1984 kum a PLS thupukna nungzui in a si leh zaw zak theih di ana chi ua. Tua ban ah, O kha U behlap di chi in a, ZOU, Zogam, Zomi, ZOU, MI chih bang na zang den a pai tou den a. PLS in hon kingaihtuah a, kingaihtuah tuah chiang in a, nomenclature leh Zomi leh Zogam pom hi chiang in a, Zomi pen zaw exceptional case in ZOMI chih zang ni, ZOGAM zang ni. Paite te kha Zomi ki um khat a kha suse tua pang lou di hi. Huaiziak a hiai Zomi deihlouh bang mai a, ZOU kha hap teitei in kha nam hon suse zaw hi. Chi in a, i laibu suk thak teng ah ZOMI, ZOLEI, LEI, Zolei chih khawng chiang kizang vek din bawl ni, chih kha thupukna khat om kila. Tua ban ah, si leh zaw tungtang ah policy khek hilou in a, tutung textbook sut thak di teng ah si zaw i chi diam zang ni, chih thupukna huai teng hon implement a, hon implement ahi. Hiai kha Zomi kipumkhatna suksiatna sawm hilou in a, i nam Paite sung ah bangchin i khosa tou a, etna din test bawl himhim ni chih dan a hong ki implement tou ahi a. Kum 2023 kum February in a Zomi leh Zogam chih gelh dan kha U zang lou gelh ni chi in a, Kanchipur a Executive Committee PLS in a kingaihtuah, huai a thupukna hong kila in a, BOD ni vei thum vei kikawl chiangin a, a si leh zaw la zang leh chin kha hong om tou den, hong om tou den chin. Hiai a kha i Zomi policy, ahihkeileh Paite literature policy khekna, nasapi a pai hilou, tutung textbook a i chin zang kon ni, chi dan hong kikhek ahi a. Huai chia a spelling leh combination kha, Pu Tualchin Neihsial leh Pu Zawnkhatthang te hun lai kin taka na ngaihtuah hi ziak, a kibang a bawl theih ana hi kei a. Kin tak immediate a na suk hi ziakin, word combination leh spelling tampi kha, etsakna dingin a Paite pau a tangpi a gelh chiang hi pen kha sentence tawpna hong pai hi'n chin ahi ziak tua, i zil lai a. Paite te hi chi bang, Manipur hi chi bang, sentence lai kha hi a tam a tam. Etsakna, heutupa U Vungsing gelh bang. A chi ta mai. Huai chia, heutupa Thanmang, S. Thanmang gelh, heutupa Fikmok. Fikmok chi kha Paite sung ahi. Kizang taktak hia chi bang ngaihtuahna khat om a. Huai chia khat a kha, khat leh nih a kha, chu chi bang ana tel in chin. Paite lai gelh leh chu kichi hi kizang tam lou la kiphot ni. Chi ngaihdan kou mi li teng ka na gelh. Chu kizang tengteng kha kila Fikmok chi leh. Huai chia kei article gelh a bia kha cha kichi Laisiangthou bu kha, Johan gelh, Mizo te'n a sut tak. Huai a, Senvon hong tun, a bu i cha di, a chi kha. Cha kichi kha, dik lou deuh hi vo. Huchi dan, huchi dan bang hiam hon khek zekzek in a maw, a sung a omte, Paite te'n, Lamka pau a i zat tangpi teng kha, huai chia a spelling kibang vek Zomi teng kha ZOMI hong kichi, ZOU kichi teng kha, U hong ki behlap kha leh siangthou bang. Holy Spirit i chi nga leh nih kigawm de hi chi dan deuh chia. A kibang, a bang word combination. Tulai chu computer a, a kibang vek a gelh theih dan om ta in chin maw. Khat a i comma leh vek a hong kibang thei in chin. Nidang a kha huai kha in hilou ziak a, i lai gelh dan tuam velvul kha, tua kha a kibang sim mahmah hichi tuk a laibu, lai gelh hong kibang kha omlou maithei hi. Chi. A bik tan heutupa Sangzamang bang a pang nak a, huchi dan a hon kihi ahi a. Sin taktak din ka gingta, hoih i sak kei leh, khatvei hiai, siai chi gen khawm lan, Pu Khatthang bang leh hong tel a. Amah bang leh, hon ngaihdan, ka ngaihtuah leh, lungsim pi tak zaw na pu hi. Chi ngai. Hon sel hetlou. Hichi bang a kisut thak chi ka lawmte khan Pu Khatthang a pom hia. Chi hon dong. Huchi dan a kou a Zomi leh a Paite kidou zenzen lou. Huai chia i hoihna dia kihi hi voi. Huchi dan ngaihdan na neih leh diklou de hi. Amah hong tel lua, amah proposal hi. Ka na gen. Huchi dan khawng a kha kihi tou chin. Hichi tan hong kitung ahi ziakin a, tun a. Hoihtak Paite sung a chu hoihtakin Paite te leh kituak ni, Zomi leh kituak ni, chi kha. A Paite'n Zomi taisan mawk leh diklou hi ziak. Ei pen kha, Zomi deih luatna ziak a i na siat phah leh deih tuanlou hi, chi kha tuni a, i kigen ut dan ahi a. Literature Society a, i treasurer nu Kimzaman kha, Lamka College Principal in charge sem in hong om a, kipahhuai sa mahmah ziakin amah kha chief guest in pang hen la, ya hon na hon nei hen, i chih leh. Tua pan a, tuni a hong pang tengteng Literature Society a member te leh, ya writer a nei khate, hon kichial khawm bangzah hiam, i hong hoh thei a, mi 20 vel a dia kihisap e, newsman te bang leh hong hoh thei a, mi mu zen kipahhuai sa. Bangchi hiam a word combination tua, i writing system a kihihdan a hon kikhek zeuhzeuh, combination te hon kikhek leh, denai chih bang a chu, fikmok, chihte khong, chah, chihte khong, kilakhia, a tangpi a i general a i zuih theih kha hon ki implement phot ahi. C leh, C sang a kha, CH hong kizang, i textbook thak a chihte i gen a, hiaite tengteng kha, i nam kipumkhatna leh i hoihna dia, i deihna ziak a hong kihi tou ahi. Ka kipak e, hiai teng kon gen di. Kipahhuai a, tu zing a laibu i sut thak, i reprint te, hon hiat te, omte kha hiai khawm a kitun khawm vek khat vei thu hon te kibawl ahi a. Huaiziakin paching tak a pa tak a hi, hi a. Naupang neu hiam, tray a tawi chihte om tuan lou ding hi a, dong tou ding a. Heutunu'n hoih a sak leh a pot thei hia, hi ta tai mai maw. A laibu om dite kha hiaite ahi, Siamsin Panpihtu kua, kichi kha class 9 te ahi a. Siamsin Tehna kua, huai leng class 9 pawl kua te ahi a. Siamsin Panpihtu 10 kichi kha pawl 10 te a, Siamsin Tehna 10 kichi leng pawl 10 te a leh Paite Grammar and Composition kichi pawl kua leh pawl 10 te ahi. Hiai a grammar kha heutupa Tualchin Neihsial edit ahi a. Siamsin Tehna te kha ginna ngai leh ka confuse ua. Tehna kha, Tehna kua leh 10 kha heutupa Pauzagin Tonsing. Ahihkeileh John K Ngaihte. Panpihtu kha, kei ka confuse ua leh, kei leh ka mangngilh kei ua. Panpihtu kua leh 10 kha. Amau te kha, khat in khat pen edit in, khat in khat pen edit ua hi. Chin gen mah eng den chiang i muh chiang in a chiang, hiai hon ket chiang in a sample en ut te di leng bang hiam kon tawi a i en dia. Hiai teng ahi. A kiong ke di. Siamsin Panpihtu, Siamsin Tehna, Siamsin Panpihtu. Paite Grammar and Composition class, pawl kua leh pawl 10 a. Hiai a kei, T. Chinzaman, Principal, Lamka College in Paite Literature Society min leh Pathian min thupina dingin a ka hong khia ahi. Hiai Siamsin Tehna, Paite Reader for Class 9 kichi hiai pawl kua di. Maw. Huai chiangin a Paite Grammar and Composition pawl kua leh pawl 10 a ding. Huan Siamsin Tehna pawl 10 a ding. Huan a Siamsin Panpihtu pawl 10 a di, hiai kha course book ahi. Huan a hiai Siamsin Panpihtu pawl kua a ding ahi. Pathian min phatin om hen. Amen. Toupa ma kun in a latna nei pah ni. Van a om ka Pa uh Pathian, ka thumnaute hon ngaihkhiak sak a, gal leh sa nei a, hun leh nite zang mahleh uh ka hinna ka damnate hon kepbit sak a, Paite Literature Society in a program ana bawl tu zingkal in a zang thei ka hihman un a masa in a na min thupi phatin kiang kipahthu ka hon tun masa uh ahi. Toupa, chi leh nam dingin na hon na tel a, ham leh pau tuam nei dingin na hon na tel a. Tua toh ton in a Toupa hun paisa in a, a biktakin a PLS te vaisaina in a subject class 9 leh 10 a ding kum bangzah hiam ana zat sa uh himahleh tuni'n edit kibawl in a, revise kibawl in a, heutu leh makaite tungtawn a a hoih zaw ding ngimna in a bawl thak in om a, tuni'n a heutunu tungtawn a hon khiak a om theih tak manin van Pathian a masa in a na min thupi phatin kipahthu ka hon tun ahi. Mi ihmut kal a ana buaite, writer te, hehpihna hong ding unla, i khut bet bek a hon uap ut ka hi uh. Hon uap chi zenzen. Kipahthu hon gen, bangchi kha leh tulai hi chi sia ki ding. Hiai a min, hiai lehkhabu a min nei khate. Hi lim bang nei kila ut ahi. Amaute midang teng in a, khut bet in a kipahpihna bawl ni. Ahihleh, oh, kipah. Pathian a hon pia, Pathian tung kipahthu gen masa hi. Paite Literature Society in hichibang nam a ding a bou manpha tak mai, sinlai naupangte dia lou theilou compulsory subject khat suakta i mai khat kinei manin, Hampha leh manpha i sa, hiai bang pan na la PLS tung kipahthu gen in leh, writers tung tengteng tung kipahthu kon gen masa hi. Huan a, i number set i Siamsin Pawlpi te, bang zahna kon pia. Huan a i principal thak bang i nei zaw mah ua, kipahhuai ka sa sawnsawn a. Zan leh phone a kihou kha zual ua, sau lou. A ban leh kithuah tou zel, kilamen a. Tena i conductor pu'n gen mah bangin a. Mi theih hetlou a, a guk taka, hiai lehkhabu manpha tak mai, nam a leh gou a piang theihna dia kal na suan, lungsim ngaihtuahna tha leh zung ana seng a pan la te hi thupi hon sa pen mah a, mi na phawk kei leu leh, hiai a lehkhabu tuam hi gou ahi a, hiai hi mak nawnlou ding ahi chih hi a thak leh ka gen ut a, manpha, a lehkhabu kia gou ahi kia, nou te leng gou na hi uh chih hi a thak in a kon taklang nuam a. Hun paisa a, i lehkhabu tuamtuam tampi tak ana om ta i thei a. A pun tou beh zel e, i nam a ding poimoh ka sa chih kon gen nawn a. Neu lai in a i ka pi dim khong ahi a, huan a ka pute lak a khat pi Gou Za Nang ahi a, a nih toh ana omlou san ta sawtpi in a. Tangthu khong hi i neu lai in a amau kiang kipat kiza ahi a. Thangho Liandou, Hupching Ngambawm leh a dangdang tuamtuam tampi tak. A gen siam bangin a, a gen siam mahmah ua, a gen ka pu Gou Za Nang bangin a. Japan gal lai hon gen chiangin a film a et toh kibang a gen thei. Nuam a kisa mahmah. Tuni ka ngaihtuah chiangin a, tulai khangthak chih ni, kou loi stage tan leh kou loi lak a te bangin. Hun paisa tangthu i pite khong in a, lupna tung khong a, zan chiang hon hilh te khong, a hilh di kha vak mahmah pen ka ngaihtuah. Himahleh tuni in a tangthu tuamtuam, tanchin tuamtuam te, ei pau mahmah a sim theih dia lehkhabu om khia leh, zil theih dia om hi, thupi ka sa pen mah hi chih taktak in a, ka hon taklang sawnsawn ahi. Siamsinna te, huai ban a siamsin tute, tawi di, siamsin laibute. Buai hetlou a sunzom thei a hon koih manin masapen in Pathian kiang kipahthu ka gen a. Huai ban a, hiai toh kisai lehkhabu hon buaipih bik in a, PLS te tung a leh kipahthu ka gen a. Huan a hiai paikhawm tengteng leh zahna kon pia hi. Siamsin Pawlpi a kipan in a, ka president uh hong hoh ding chih himahleh damlouhna te ziakin a, major operation kal paisa in a bawl a, pawt khe theilou in a om ziakin, hiai hun poimoh tak, Siamsin Pawlpi in a uap lou a om di kha, poi kimoh kisa in a, nang bek batel in, chiang ka loipa, Sonbon Lam toh, kou tengin tel ka hi uh, gen hi lan. Chih tak sam a bangin a, tuamtuam te i gen ta, i pau leh ham, kepbitna toh kisai in a, PLS te'n panlak takin ana la ua. A khen chiangin soiselna tuamtuam, platform tuamtuam a tampi a tuak uh, himahleh, lungke lou a pang tou zel ziak un a, tuni a hiai bang lehkhabu muh theih mah hi chih kha thakin phawk a, amau te thak takin i pahtawi hi. Huan a, MIL subject, Manipur Board nuai a i tawi ban a Council leh Deputy tanpha tawi theih dan bawlsakna te uh thupi sa, Board sang zaw i chi diam a CBSE lam bang a leh kalsuanna tuamtuam i na nei a, i tunna tan lei thei a, bawhzui di dan te kha tuna tam thak a Siamsin Pawlpi malakna toh PLS bangin leh gen khawm kisawm ahi chih thakin hon gen in chih President in thu kha zan kon gen pia, i tunna tan lei thei a, huai toh kisai hi i bawhzui tuak political decision hong ngaihna hong bang leh hong ngaihna kha, te kha, i kikum detdet a, kalsuan hong poimoh hi. Tamlui, Siamsin Pawlpi Tamlui in a, kalsuanna nasatakin ana kinei a, huai vai a leh, Imphal leh Delhi tanpha leh, himahleh, a gah suah muh chet di om kei a. Huai kia lou leh, i kalsuanna tampi kinei hi, chih kha kon taklang thei lan. Siamsin Pawlpi in, i na theih maimai ding a, i panlakna tuamtuam tu lel in a, exam center kibuaipih lel a. Medical exam, NEET te exam center i nei ta, tuna UPSC buaipih lel a. Huai toh kisai leh, kal paisa in a UPSC lam apan information a kimu a. Huai dungzui in a, lehkha kipia, amau leh lehkha, na lehkha uh ka mu a, Chief Secretary ka thum ua, Chief Secretary in a Higher Education, huai ban a DC a, um dia DC in a physical report hon piak ngai hi, huai hon piak chiang a, i lam apat a, decision khat hon la di ka hi uh. Nou a toh la dak a kha, i decision la khawm dia hi, chih kha gen ua. Tulel in a, DC leh kinuah a, DC leh ka na pet lut di, ka na bawhzui di, a chi a. Kha i thumna phawk tou in a, kalsuan di tampi om ahi, chih kha i thei ding a, exam center tuamtuam i neihsate, Meitei gal ziak in a, i chan a, huaite lak lut nawnna dia kha, haksatna tampi, a dik a, siamsinte kituak ahi. A ban ah i pai khawm a, haksatna i tuahte awl awl a, Pathian panpihna toh i suk kiam ngei leh kilamen ahi, chih kha tom kha. Kalsuanna tampite lak ah kon taklat hi lan. I laibute kha kipahhuai ka sa a, tu na, cha leh i sawm. Leu ni tu a. Leu kipan a, leu chik kon gen kha sak si mo ma. Ka chu. Ai lem lak te loi kha, tu le kizang suak tou lai a. Photograph te mo. A lem lak kisa. Ai ya. Huan a hiai article te hiai kigelh lai in a, a kikaikhop lai in a, secretary ka hi a, ka zong kha president ahi a. Editor poimoh chiang a kha koute gen mi hong tuak kha in. Kou hi tuat chih leh tuat lou. Maw, a ziak chu Board of Secondary kha editor kha, a gelh kha ka ngaih ziak a kha. Huai kha editor om lua leh kha bom thei lou chiang in a. Huai dan hong pai tou suak kha in. By virtue of secretary leh president dan leh chu tuat leh khek tuak. Hi leh leh Board of Secondary kha hiai thuk sa kha. Hong buai tou zon di ziak a chang hong pai tou ding ka ding ta kipahhuai ka sa. Huan a article kaikhop lai, tu tan a ka lungdam ka gen a. Article kaikhop lai in a ka ngaihtuah lai, ka ngaihtuahna tuni tan a. Pasial ka pau a kihel kha lou, tu tan poisa lai ka hi. Chih kan gen dia. Amah na thei lua mah i, bang a la kha. Thupi deuh khat ahi, amah la. Huai khuak tu pa hia. Huan a i kaikhop lai in a i lak a, tengmawh lou ding a, ana. So it's edit khong om chiang PLS toh kisai, PLS textbook toh kisai na. Amau mahmah bang leh, a gelh tu di na kisawl a. Ai sa hon gelh leh kian chiang na, assembly na, Kimboi pa, chi bang maw. Ai ke la, bang an, khat. M Vung Hau, Ma Vung Hau bang in chu, ka surrender, textbook gelh di dan chu hi nawn kei. Soi sa san tu chu kian se nawn kei di. A chi a. I chihna i inclusive phei tak in a, a tuailai lam leh om, upa lam leh om, in a, a kihih tou ahih ziak in a, i NCF hong kikhe tou tou ahih ziak in a, content hak kim lou bang leh om thei maw, ahi a. Om kha dan dan ahi a. Huan a i, huchi kawm in a, Huchi kawm in a i, kol ka lek kawm in chi kai. I, A B cha, A B cha, D F ga, te loi kha, ken kha A B C chi, ahi lou in a. Tua, cha plus H M gawm pen kha, ahi thei mah ahi, i policy hi tuan lou hi, chi chian mahmah tuan ka sa. A ziak chu, A leh W gawm a O chi thei a, N plus G gawm a, N hong hi thei a, K plus H thei a, T plus H thei a, P plus H thei a, I chi leh C plus H bang dang, i hong thei tuan lou di. I policy mah i ziak a, tu tunga hi na kha, thupi sa mahmah ka hi a. I heutute kha, zuih tak, lungthuam tak mahmah hi uh, chih kan kon gen tak e. Paite Laipau ngaihna, heutu hong pai khawmte, PLS a khonbawl upa Pu Lalthanglun, President na nuai a heutu tengteng leh writer hong paite na vek un zahtakna ka bawl hi. Kam khat kam nih gen kei leh bang chi maimai ai pa leh non chi kha lou. Hong kiphat zek dia. Kei ka telna lamlam Haichilhte pawlkhat ka hi a. Vangneihuai tak chi dia PLS khangthu a. Paite mai full paper hihna dia kipan class 9, 10 a leh TDC tan kha 13 a ka na phuah tam di. Ka tawlpih mahmah. Pawl dang ka tel nai leh tu hausakpih theih vial di dan hi leh kilawm in tin. Au chi khol kei a. Doctor Kangphenthang, Doctor Pa Kangphenthang toh, Pu Ladal toh, huaicha Pu H Nengso, chihte khong toh ka na kiphuah. Tam li central election a president thum. Pu Nengso toh, Pu Ladal toh, huaicha na Doctor Kangphenthang toh ka na kiphuah a. MIL kha tam takten major in ten language a sin a kua huai kha. mudan in pen leng i zikna ahi a. Half paper in kha 1989 in kha i na nei a 50% mark. Huai kha leh kha tuam i sak mahmah lai in a, nasa tak in tuten ma na lakna in kha. Kei 95 in kha Sangti lian pan ka hi a. Tua PDC undergraduate course ka na, i na ta in kipang kha. Printing toh kisai himhim laibu sutna kha, Meitei lawm khat, Bir Computer Works neipa, Tomba Laisram toh a kilawm tak ziak un, PLS in hamphatna tampi a kinei lua. Tun amah gintak lou pen hon sihsan a. I file tengteng kini PDF a kikoih khong leh amah khut a om leh hi a. I leh tate amah setting in khong nawn lou ziak un leh amah sih nung kha a press in ka phak ni nawn hi a. Tu tampi a phattuamna hon pia. Amah hamphatna leh tampipi, tampipi chi leng. Ei, lua. Guide ma leh amah kha lai sutna lam a pang ngai, degree nei. UK tantan khong a leh hua, tapa pa bang leh, printing toh, printing technology a graduate sa gai leh leh, amah tu, tapa na tu thei a. Huaiziak in a, midang in enkol ta mai thei press leh. Ai kha, i laibu tam ka tham a kha Bir Computer Printing Works i gelh thei a. Ai kha Tomba Laisram toh ka tu khong ta na, ka suah tampi om ahi, i kon gen ding den dia. Term li, PLS secretary ka let nung a term li president ka len a. Term thum mah chi dia vice president ka len a huai nung. Ka tu, BOD member in a input deihsakna na ka tel tou tou lai a. Tam sem lou ta ka kei chu khawl thei ta ka hi ka chi sim a PLS a. PLS policy kibawl. 1984 Moreh Resolution i chih chih kha a soisel nuam i tam mahmah ua. Dena pa pa gen mai na. Hiai laibute sut dia syllabus hong kikhek a. Ina kha BOD meeting a lawmte'n President leh Secretary deihsakna hon piak zel ka min uh tuang. Zen mah, kou contribution bangmah om mang lou. Hileh tamzaw, kei mimal tak ka na buai tu poem, i chi diam poetry te, ka kei tai khop ahi a. La puak siam pipi, tampi, tampi guan leh hoih hilele, tampi kiguang theilou, limitation ngai ngai na ka nei a. Pate hi, tuna a sut thakna uah, collection bawl tu chi a, ka tou ku secretary pawl in inform a, a poi tuan kei a. Hileh huaite hi, taksa tak a na kibawl tou nilou. I chih bangin a, Paite Laipau leh Literature Society te nasep soisel hat mahmah, laigelh siam pipi bangzah hiam om ua. Huaite tengteng leh dan a tu ka pau kan chih bangin a, hiai laibu kibawl lai in kha lesson khat, khat leh nih hon gelh dia chialna kibawl ahi a. Kuamah a fulfill ngap om kei ua, surrender ua. Hiai lesson kha kingaidam lou tel ahi, chih kha. Ngaidam lou tel ka hi uh, hon soisel se te dia ka han zaw hi a, zaw hi a ka thei kei. PLS policy kum 200 khong a lohching leh lohching hi di kichi ahi a, tun kum 50 a zek a pai pan a. Nakpi tak a lohching ahi a. A poimoh lou taktak buaipih in kha, dena, ei tu pau nung gen bangin a. D leh H gawm a, C leh H gawm khat zaw, i chih pen kha, a poi hilou, huai kha zat khawm thei, chih leh phalna kipia. Na pil kha, soisel sel uh. Huai hi, i nam uh, Paite sung a mi hoihlou kitamna uh leh. I hun tam sim mahleh kam khat leh kam nih ka nei a. Policy hoihtak nei hi a, hilele a implementation a kha, huai gige i hihna kha, a zuak lampang kha, i hahbawl ding ahi ding a, saptuam lam representative leng om a, na tanchin lam te leng om a, huai kha, a thu sang a, a practical a, a gelh a gelh ten kha hon hahbawl leng chin huai kha masawnna hi di dan in ka ngaihtuah. Huai banah, i textbook kia i ngaihtuah leh masawn hi hi nailou di. Textbook chu a bul hi'n chin. Literature i chih huai tunglam pek ahi a. Huai tunglam pek a mi tengteng kigawm theihna. I saptuam a khentuam omlou, bangmah kikhentuam omlou da. Huai level i tun tou chiang a kha, i van toh hong kibang di dan mai a. Huai a kha kideidanna bangmah omlou ahi dan. Huai ding a, a foundation kha sikul pute ahi a. I sikul pute tung a kipahthu gen huai ka sa a. Tua i textbook a kibawl lel, tua i zat lel te leh a tampi sikul pu ahi ua, teacher ahi ua. A hong pai nawn ni te leh senior teacher, naupang mentality, psychology thei a, huai a guideline nungzui a, hoihtak a gelh, mu kha, mu kin kha uthuai ka sa a. I Salokon gen lai zek dia, Mizo ten kha, i buai tung in kha, huai lam a ka va tai kha, hon na angvan mahmah ua. Huai a, a lehkhabu uh ka mu, Mizo literature a kha, i pawl khat a kipan, pawl 12 tan a, amau chu kumtuang a chi ua. Pawl khat te a kumtuang 1, pawl nih te a kumtuang 2, 3, 4, 12 tan a om a. Huai a kha, i tua a YMA te hiam, a kuate hiam in kha, a kumpuan uh toh leh kizui in a, etsakna ding a, i conservation i chi di hia, forest hiam ahihkeileh, gamsate humbitna di bang hitaleh, huai lam sai a om a, i chih a thil tuamtuam. Amau level chiat a kha presentation kha, a lehkhabu hoihtak in a om a. Hiai dan ei ve leh, ka va chi a, huaiziakin kha, i laibu gelhtuten leh, textbook dia leh, tua NCERT chi hiam a i zuihte a kha, a guideline om thou mahleh, tua ei level a, bang a a poimoh, integration i chi hiam a, a poimoh tengteng kha, hiaite a kha, om leh, i society a ding a leh tua sang a phatuam zaw di ahi, chih dan ngaihdan ka nei, ka hon share, ka kipak. Elisa Ngalimdan kichi na sim kha ding ka gingta a, huai a innkuan khat khosa haksa mahmah, a nu lah kum zawn, a pa un kha nek ding siktuah haksa sa mahmah in a tawp a, bangmah khophawkna neilou, a kiang a uikual maimai a pek, chih ka lungsim ah tuzing hong suak. PLS hi a bangmah theilou bang pek in khatveivei ana om kha sek a. Hiai hi politician ten hehpih in a, PLS kha PLS in hon ding sak leu chin chih hi uthuai ka sa mahmah a. Hon kan khawm khol kei mai uh hen la, amah pai pen pai hen la hileh chih hi deihhuai khat hi'n ka thei a. Paite Academy Forum in a, tuma in a, a hon sam khawm a. Huai a, si leh chaw, cha kichi, kizatna uh kisai a. Kua hiam politician chi zaw ni leh na ka gen leh, kua hiam khat in a, hiai pen, kou ka zoh ziak ua, hon zang ngei ve ua, a chih hetlouh ding uh tuh kideih mahmah ahi. Amau a hon sawmpih ma un a, heutupa Reverend K Mangte in a, PLS te meeting in a, hiai hi tu a nawn a, i zang uh aw, i chih toh kikal a, huai nung in a, i bang ahia, Paite Academy Forum in a hon sam khawm chih thu ahi hi'n. Tua ka gen nopna chu, kua hiam khat in kha thil hih khenkhat, amau advantage di kha la baih mahmah uh hi ziakin, newsman ten leh hehpihna hon theisiam leu chin chih hi. Hiai hi gelhna lam ah, heutupa John in a hon gen kha a, si pen pai a, chaw a ding ding, cha a ding ding chih thu hilou in, khat samsam zat theih ahih ziak a, hiai hi hehpih in a, newsman ten hon zatpih le uh. Bang ziak a hiai kha kikheng hiam, writing system bangkim set ahih lai in a, Delhi in a President Zahthangthuai in a hon gen a, Gawm leh Pai toh kisai a, 1998 apan in a, kum 8 sung MIL ka na sinsak a, huai a, tun a ei lak a writer mi bangzah hiam i sap khawm ten. Mahni hoihsak dan chiat in a i gelh ua. Lehkhabu a om hi ngal. Hiai ah hi sinlai bangzah hiam a kitunkhawm ding a. Sinlai khatna leh nihna leh thumna lina te'n a gelh dan consistency i chih nei hetlou a hon gelh chiang un sinsak mi, sinsaktu te'n a bangchi sinsak dia chih kithei zou lou ahi. Huai omdan chu, etsakna dingin a, hoihna kichi bang, hoih toh na gawm di maw, khen di maw, mun khat a khen, mun khat a gawm, chihte. Reverend K. Mangte in a, BI te panpihna in a, Bible a hon let a. Huai ah, hiai President pu toh kei leh tel in a, ka hong kimu khawm ua. Aman kha midangte chih dan in a, kei leng, I have my own style of writing chih kha amah ngaihdan ahi. Huai hilou ahi. Paite minam in a, Paite Laipausai Pawlte khut ah lai gelh dan ding tanvou a pia a, mohpuakna a pia a, amau huai lam a sut ua. Phattuamngaihna leh khotang hinkhua kipitna dingin a YPA i nei a. Gamsung nam leh vai toh kisai a PTC i nei a. Huai mah a bangin a PLS leng Laipausai Pawlte laka khat ahi. PLS policy kichi pen kha Paite te policy PLS in a take up ahi. I theisiam diam a. Hiai kha chiang mahmah leh hoih ka sa. Ahihleh huai kha ken ka gen a ahi kei, heutupa. Hiai kha PLS policy pen kha kei policy hilou hi, tuni a ka hon genpih. Hiai writing system pen kha nang na hon zuihpih theih kei ding leh kei ka step down ding a, nang na pai dan a pai inla ka hon etpih thei nawn kei ding. Ka theihna tantan in hon panpih ka ut mahmah ka chih leh, a nitak nang kingaihtuah tuah ahi ding hon phone a, Mang e, hoihtakin en khawm dia maw, hoihtakin pang di aw, hon chi a, hi tham zenzen e. Hiai writing system kichi kha chikmah chiang a mang lou ding ahi, improve ding uh ahi. Pau kichi dynamic ahi. Huaiziakin kei a pen, kei a pen ka chih PLS in a, a bang kha leh, tu bang leh, tampi tak ki improve om kha mawk lou ding. Maw, huai kha den in a, i heutupa hon gen a, huai tang khat hi'n chin dynamic ahihna a, om denden ding leh chih hilou, kikhingkhing thei zel hi ahi. ZSF President leh Siamsin Pawlpi Vice President a thugenna neuchik supplement ka ut zek a. Central Board of Secondary Education a textbook di tung MIL tang a Siamsin Pawlpi toh pan nasatak a na kila khawm ta masa bang a, Delhi bang a zin, sum bang sanction a, Ukhrul lam khawng a zin, chi dan a, a kei lai na. Lohching theih di dan a om sim in a thu Guwahati a, a lian pen, notice a lian pen. Den a mah chi bang maw publish toh in a. Thu na pai lohching dik nei kimu hoih di hi. Hon chih dungzui in a kin memorandum khat a ki submit, a ki draft a, huai ki draft pen kha tai suk pia. Amah panlakna chia kipan tou leh, aman pu comment bang na thei na transfer dia na suggest a transfer khe tai na thei huai mahmah hi. Zia ka kon gen dia. Huchi tan na kitung in, huai chia Thangzalun te, Delhi a omte bang kitai saksak in, ki success man dek mahmah. Huchi bang a hon transfer ei hi, i pangkhawm viauna hon na dong tou ana om hi, ti kha ngaihdan khat a nei ve. Huai kha a poi mahmah te lak a, a Kuki lam deuh te hi a, huai a hon na support mahmah pai te ki success hi. Na memorandum submit te leh, na thil hih chiang ua na hi thil hih dan kha, lohching lua hi chi dan a. Memorandum PLS in ki submit thak in, tai suk in chi hial chiang kha, Manipur government thil tengteng sui zel un chin transfer khiak san tai ua. I ma bak chu neuchik a hong ding nawn. Din a Pu Khatthang Lian bang na, Siamsin Pawlpi President kha 82 a kipat 85 ka nei a. Paite na lunglut lou kha in, i chi diam a Paite ka zak dan a chi. Siamsin Pawlpi kichi kha, a nam neitu zong kei leh hoih lou di chi. PSP, Paite Siamsin Pawlpi, thuma khial in, chi dan assembly in ka na pass uh kei, President na. Doctor Kamkhen a, Lalthanglun nang maw, Siamsin Pawlpi Paite Siamsin Pawlpi sung. Ka kam sung a om hi leh tun hai zan di ka hi. Na san na, ama, ngai chia, zon ding bang leh, Thanglun nang kha, kei PLS president, Siamsin Pawlpi a Paite chi, a kilak di bang a, Zomi chi zo ve. Kituak masa luan chi. A tawp in assembly in kha PSP kiti kha SSPP chin a kipai thak nawn a. Kum khat bang chu Paite Siamsin Pawlpi a kichi ngei. Hi dan khong kha. Tutung mai textbook uh a hong pian khiak nai ding in i gen a. Zomi kichi bang leh, Paite te kha hi buai tu ZOU, MI, ZOU, ZAM chihte kha. Huchi nawn kei i textbook tengteng a ZOU, ZAM, U hap kei ni, exceptional case in la kei ni, kichi a, tena, again, sa, teng khat chia. C leh Cho tungtang a, tutung in a textbook teng a, C, C zang di, kichi a, huai dan hong kiprint ahi, chih kha ka hong gen a. Huchi dan khong na pai tou a. A laibu lui om ahi ziak hiaite kha, word combination leh sentence construction tengteng bawl thak theihna, right on piak uh toh. A bawl di kha mi li hon se ua, huai ta, heutupa Thangzama hong ding khol leh, a bawl dite lak a. Huai chia, i secretary pa, huai chia, Kamkhanthang toh, kei toh. Ni thum ni li bang ka tu khawm. Combination tengteng en, tengteng en. Chi dan hong kisukhia hi. Oh, Pathian kiang a, hong kha na thum nang leh, an kuang te lan na ka nei di. Ka bel uh leh ka biak uh Pa Pathian, tu zingsang dang dia leh kim in a. Paite nam khangtou masawn zel a na hon koih a. A dikloute bawl dik a, a dikte len kik ding a. Makaitu na hon piakte tungtawn a laibu kibawl thakte. Ka gam ka nam uh khantouhna, suklatna leh na min thupina nga. Latkhiak leh honkhiak hiam tak ziakin na kiang kipahthu kan tun hi. Amen. Hiai na kisem, tuni a, mi tamlou leh mun khat a kigel himahleh, mun zatak huam leh, thupi taka kizang khia kuang khia, nangmah na hong hi a, ka laibu tawm lua chom leh leng tampi bawl beh theih dingin, nangmah na ka mau hon pin hon makaih in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Ka Pathian, tu zingsang a program ka gel bangbang un hon zohpih ta man ka kipak ua. Hiai hun a gen khelh sak khelh sep khelh om leh leng hon ngaidam in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Paikhawmte, khalam salam a kithuah khawm a, nekhawm takhawmte kisakkaih man un, hehpihtakin ka maimah nek ding mansa meh leh buhte leng, nang apan a vualzawlna i tungzuan e tu mimal malte dampih, hatpih, hoihpih dingin hon hihsiangthou sak in chi'n na kiang ka hong thum ahi. Hiai program na hon zatpih zou ta khaih man un a ka kipak uh. Ni a dawn a, lungnuam kipak taka gilvah taka tuni sun khovak hunte manpha taka na hon zatpih lai ding ngenin, Hondamtu Jesu minin ka hong thum hi. Amen. Amen. Class 9 a zat laibu leh class 10 a laibu zat nga release. A poimoh pen khat kila khalou dek maw. Program zoh hita, nekna pai lel lai. A pai khin man bang om ta hi. Ka video lam leh pi bawl peuhmah phot aw leh. An man leh taktak a kine ahi chih ngai leh.